it looks too clean, but like gritty at the same time. And I just realized that from just playing six, Little Asia replaces the bars and stuff back here when the time is right. What else we got here? Wait. Skills, items, gear, party, dragon card, part-time hero, smartphone, crap management settings, save. Oh, settings. Alright. Do they have the thing that I want? Okay, I'm not gonna switch it now, because I haven't saved it. Or... okay, we're switching it, fuck it. Let's hope it worked. Oh, so much better. ちょいと一杯つけようよ。大晦日なんだしさ。俺に用事って飲み抜いてのことか？うん、しわすに暇なやつなんて、あんたくらいしか思い浮かばなくってね。何言ってんだよ。俺は今、しのぎの最中だよ。何がしのぎの最中さ。ジャパニーズボイスイズソーマッチベター。うるせえ、このアルチュー。 私はお前が生まれるずっと前から飲んでんだ。だけどこの通りピンピンして。 Good job, drunkie. まったくよ。 Personality improvement selections, traits represent this person, find one slew of perks and bonuses, new features characters talk to. Alright, so there's intellect, kindness, charisma, confidence, passion, style. So we're gonna have to max out all the stats. Obviously. I'd be the greatest, oh, compassionate, genius, handsome, fashionable, whatever else man there is. おっちゃんよ。道夫ママは酔っ払ってるだけじゃねえか。今更何言ってんだ。この20年、白くのママなんて見たことねえよ。それよりよ、桃源郷でトラブルみたいだ。すぐに行ってやれよ。桃源郷で？何があったんだ？ 詳しくは分からんが、ソープなんだからいろいろあるだろう。客と女の揉め事とかな。早く言ってやる。分かった。 They're probably not unlocked yet. At some point soon, I will be double checking where all the freaking tasks and 100% bullshit is. I'm actually super close to being finished with 100%ing 6. As always, it'll happen mid-gameplay. いいとこに来た。大変なことになっちまってよ。どうした？店の便所が詰まっちまってよ。でも、トイレのスッポンが見当たらないんだよ。トイレのスッポン？うんこ吸い出すゴムのカップだよ。荒川組の事務所にないか？あったら貸してくれよ。ふざけんな！ ヤクザ便利屋じゃねえぞ。なめてんのか。なんだよその言い方は。お前が散々漏らしたクソを片付けたのは誰だと思ってんだよ。赤ん坊の時の話を持ち出すんじゃねえ。小学5年まで漏らしてたじゃねえか。うるせえ。あん時はたまたま腹壊してただけだ。 Alright, this is starting off weird. At least give me a fight or something. Let's keep the people entertained.
to a real battle. We're back to not being no more all audio everything. This has gotten hassled. It's fight time. You know what? I just thought of it. Is Kamurocho not as dirty looking? Because Kiryu and Daigo cleaned it up after the end of 6. Wait, is that like... That could be lore, right? Alright, skills, unleash action, attack, and support. On-screen props may appear. Extra damage are pressed in things right time. Oh, good dodge, dude. Good dodge. Oh, we got motorcycles. Press B in time to end attack. Do a guard. Alright. So now I can stop this shit, too. Why am I supposed to fist them? Good save, dude. Arigatou gozaimasu. Everyone's drunk on New Year's Eve. Be careful. Let's get the damn plunger. This is like freaking Super Mario RPG, the Yakuza game. Look at all those freaking cigarette brands. Nah, ba-san toko ni an daro? Tōgenkyō ni motte itte yatte kunnei ka? Sonna mon, omae ga katte yare. Tōgenkyō wa jikka mo douzen daro ga. Graceful rubber. Sounds like it should be a condom brand. Ni shiokuri suru no ga touzen te monda. And not. そんな金あるわけねえだろ。自分の生活だけで毎月カツカツで。いっそ荒川組なんて三次団体抜けて羽振りのいいとこに拾ってもらえよ。下っ端でも今よりかいい暮らしできるだろ。バカ野郎。俺は荒川のおやっさん以外と杯川好きなんか1ミリもねえよ。 従順な子った。そういや一、ちょいと小耳に挟んだんだが、荒川のガキンチョの子守係になったんだってね。言葉に気ぃつけろ。若は俺と同じ年だ。ガキンチョじゃねえ。何が若だ。時代劇じゃあるまいし。それに子守じゃなくて介護だ。若は小さい頃から病気で 車椅子が必要なんだ。だからって外出のたびに組員に面倒見させるのかい？荒川もガキのこととなるとケツが青いね。ババア、それ以上おやっさんのこと悪く言うと承知しねえぞ。お疲れ様です、兄貴。なあ、三つ。 高校生に金返してきたが。甘くフレッシュポンジャーライトナー。随分と感謝されちゃいましたよ。そいつはよかった。喜んでる場合ですか。次のしのぎで上がり出さないと今日こそ頭に殺されますよ。分かってるよ。で、次のしのぎってのは切り取りっす。相手は闇金から50万借りたっきり1円も返済してねえ男です。しかも ヤクザが脅しても、びくともしない野郎らしくて。他の組が手を焼いていた債権をうちが買い取ったんです。
よし。ほんじゃ荒川組の威厳にかけてきっちり回収しねえとね。はい。沢城の頭からは手荒な手段使ってでも財布取り上げてこいって言われてるんで。で、その借金男はどこにいるんだ。今の時間なら第三公園にいるはずです。先に行って様子見てますんで、兄貴もすぐ来てくださいね。わかった。I know where Public Park 3 is. I was gonna go eat some food or something, but gotta focus. We gotta get the story started going here at least. 借金男はいたか。はい。あれ見てください。あいつが平塚って男です。あいつか。知ってんすか、兄貴。まあいい。いるぞ。ああ、平塚さんよ。優雅な休憩時間だな。借りた金を1円も返さずに吸うタバコはうめえか。おお、なんだその目は。ヤクザ舐めてんのか。他の組には通じたかもしらねえが、債権が荒川組に回った以上覚悟すんだな。痛い目に遭いたくなければ財布置いて。めんじゃねえぞこれ。返せねえもんは返せねえ。そんだけだ。Looks like the heavy from Team Fortress。相変わらずでっけえな。グレート平塚。誰だてめえ。ガキの頃よくあんたにプロレスごっこしてもらったよ。あんたガキ相手に本気のパワーボム決めるから怖えのなんのって。お前ソープの一番か。Just call me Soapy. こいつと一緒にいるってことは。ヤクザになるとはお似合いの結末だな。そっちこそ自衛隊行って夢破れて出戻りか。政権は厳しいね。てめえには関係ねえ。そうも言ってられねえのよ。ヤクザにとっちゃ上の命令が絶対なんでね。どんな手使ってでも財布取ってこいって言われてるんだわ。つうわけで財布ちょうだい。返す金はねえつっただろ。頼むってくれとさよ。財布渡してくれるだけでいいんだって。あんたを相手に手荒な真似はしたくねえんだよ。I want you to punch me in the face because I love it。大人になってまでパワーボムで俺に泣かされたくねえってか。ちげえよ。カムロ町界隈の中学生最強だったあんたがタップして降参する姿なんか見たくねえってことだよ。ソープの一番ごときが舐めた口聞きやがって。そんなにこれが欲しけりゃ力ずくで奪ってみやがれ。よっしゃ、タッグマッチで行こうぜ兄貴。お前はレフリーだ。手出すんじゃねえ。え、ごちゃごちゃ言ってんじゃねえぞこら。ルイスパスト。しびるじゃねえぞ。手加減しねえぜ。よし、行くぞ。 Why's my friend's gonna watch? これで。なんだと。 That's good. You get murdered. 俺の番だな。見せてやるよ。とっておきだ。行くぞ。おお。That's kind of funny. Level up. Yappari, anta.強えな。だが勝ったら俺だ。約束通り財布はもらってくぜ。頼む、それだけは勘弁してくれ。お願いだ。あ、
ちゃんと金持ってんじゃねえかよ。お前、花から踏み倒すつもりだったんだろ。え？何やってんすか、兄貴。え？何って、なんか余計なもん入ってたからよ。余計なもんってこれ金。あ、グレートさんよ、約束通り財布はいただいてくぜ。え、ああ、はい。よし、行くぞ。見て、ちょっと。Alright, as much as I love Kiryu, this dude is like, if I was a Yakuza, I'd probably be the softest touch ever. So I'm a big baby about things. なんで金回収しないんすか。平塚は踏み倒したりしねえよ。いつか必ず返す。なんでそんなこと言い切れるんすか。大晦日にまで特貫工事の現場に出てるやつが目的もなく働くわけねえだろう。あいつの吸ってたタバコはよく見りゃしけもく、そこらに落ちてたやつ拾って吸ってたんだろう。とはいえ財布にちゃんと金入ってましたよ。明日は正月だからな、母ちゃんに少しでもいいもん食わせてやりたいと思って銀行から下ろしといたんだろうな。だからって返済を延滞していいとはならないっすよ。昭和通りを通ったとこに古い駄菓子屋があるの知ってるか。 I'm tired of you freaking playing baby mode Yakuza。 確か少し前に閉店した店ですよね。それが何すか。あの店が平塚の実家、お袋さんの店なんだよ。そうなんすか。1年くらい前にお袋さん体壊して結局店閉めたんだ。この前見舞いに行ったらすごく痩せててよ。でも嬉しそうにしてたぜ。息子が看病のためにカムロ町に帰ってきてくれたってね。じゃあ平塚が借りた金ってのは。お袋さんの入院費と手術費だ。でもこのまま帰ったら俺たち沢城の頭に殺されちゃいますよ。え、問題ねえって。頭からは財布取ってこいって言われてんだ。財布ぐらい売れね。そんな意味で言ったわけないでしょ。 Oh, the classic ringtone noise。 頭からだ。マジっすか。はい、もしもし、一番です。おせえぞ、俺ら2階以内に出ろって言ってんだろ。すみません、頭。お前ひょっとしてまだ地回りしてるのか。はい、ちょうど今日のしのぎが全て終わりまして、今から事務所に帰ろうかと。バカ野郎、もう若の付き添いに行く時間だろうが。はっ、すみません、今すぐダッシュで向かいます。さっさと行け、若がお待ち。何やらせてもせえな、てめえは。はい、すみません。分かってると思うが、変な場所に出入りするんじゃねえ。 Let me check on this strip club。 若にもしものことがありゃ、お前の命がいくつあってもけじめはつけれねえんだからな。はい、もちろん。若の付き添いですか。やべえ、すっかり忘れてたぜ。ミツ、これ持って先に事務所戻っててくれ。ちょっと、こんなの俺から頭に渡せるわけないっすよ。付き添い終わったら連絡くださいよ。俺適当に時間潰してますから。